Ca kɔn diaal ner kɛ ciöt Kuäär ni Yecu kɛ jɛn thaak dɔ̱ŋ ci kɔn wä röm kɛ jɛ mɛ. Ɛn dämuɔrun David Kɛk Col kä Gambɛla. A lɛk te Kuäär Kuoth kɛ ta̱a̱ cɛ kɔn yop kɛ jɛ kɛ jɛn thaak mɛ go̱r kɔn wä bi kɔn nyɔk ben bi kɔn rial kä dieny Baibol kä mɛ la kɔn a kuɛn la duŋ yɛ caŋ lɔŋä mɛn nhɔk kɔn ɛ lɔŋ ni ciaŋ. Ci kɔn Kuoth lɔc liaŋ mi di̱i̱t koc ɛ kɔn nööŋ kä juɔk kɛn rɛwdɛ. Min la riet in ca gɔ̱ri, ca a gɛy, kiɛ ca jɛ gɛy, puɔ̱th baŋ Kuoth. Bi kɔn kulɛ kuɛn cäŋ ŋuandiɛn la kɔn a kuɛn wen. Cäŋ ŋuandiɛn ca lar luɔ̱ɔ̱ni rɛw, kiɛ luɔ̱ɔ̱ni ti gua̱c. Nɛmɛ dee kɔn kuɛn kä min ca gɔ̱r kä Joshua ciöp 4 kuɛl a bɛth in bäkɛliɛn. Mi kɔn kuɛn kɔn kɛɛliw ɛ ciöp 4 bɛth 1, a wäni kä bɛth 20. Banɛ kulɛ kuɛn bɛth 6 kɛ ruaadɛ. Bɛth 6 min ca lar thi̱n jɛnɛ. Ca lar nɛnɛ jɛn. Cukɛ ku ben wi̱c kä Gilgal. Kä cukɛ Joshua kɛnɛ ji̱ Israel ben jiök i̱ kɔn lapkɔ nɛy ti ben rööl mi nan. Go̱rkɔ jɛ ɛn ɣöö bia kɔ guɔ̱k maar. Canɛ wä nhiam Kuɔth kɛ laŋ. Lo̱ckɛ tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö ci nɛy jakä yiëë kä jak nɛy kä tëk mɛn thaak mɛ. Luc nɛy lɛk wä kɛ ɣöö dee kɔ thaak mɛ thuk kɛ diɛn jak kɛ riɛl kɔ kɛɛl. Nɛmɛ kɛɛliw lɛt ji̱n kä mi gɔaa kui̱ puthda. Luäŋ nɛy kä moc nɛy cop lɔaac kɛ luaŋ Yiëëdu min gɔaa ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Luc kɔn Kuoth liak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ koc ɛ kɔn nööŋ kä jɛn juɔk rɛwdɛ kuɛ la cäŋ in ŋuandiɛn in ci kɔn kuɛn nin ca lar luɔ̱ɔ̱n rɛw ti gua̱c. Ya, ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ kä ciöök in, ca lar kɔn mɛn kuɛn kɔn kä jɛn cäŋ ŋuan ɛmɛ lat kɔn ni cär da̱ŋ rɛw ti ca nyoth rɛy ŋi̱i̱c in ɛmɛ. Car mi bä mi ca lat kɛ kui̱ ciek mi lär mi cɔal i̱ Rɛhab, kɛnɛ car mi cu ben bä lotdɔ kɛnɛ ti cɔal i̱ ji̱ Gibeon. Dɔ̱ŋ dee diɔ̱ɔ̱kdiɛn da̱a̱ car in ci ben kä ji̱ Israel tin kä ji̱ Kɛnan tin kɔ̱kiɛn. La te gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tekɛ thi̱n in gua̱a̱th ɛmɛ. Ji̱ Kɛnan tekɛ kɛ car mi jɔɔc kä kɛ guic kɛnɛ ciɛ gɔaa ni jɛn. Ji̱ Gibeon bä cikɛ ben kɛ car mi lät ciɛ dee gɔaa ni jɛn. Rɛhab bä lotdɔ tekɛ ni car bä mi ci ben kä jɛ, kä jɛn gua̱a̱th ëë ca liɛm lotdɔ, liɛm ji̱ Israel lotdɔ cɛ kɛ wä tɛ̈. Tɔ̱tɔ̱ dee kɔn guic kɛɛl kɛ diaal. Ɛŋu go̱o̱r kɛ mɔ dee kɔn liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Mɛn go̱o̱r kɛ dee kɔn liŋ, ciɛ mi bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi dee ni thiak. Ruac ca lar ɛ kɛ kui̱ cär tin gua̱c, lotdɔ la tuɔɔkɛ rɛy Baibol kä gua̱a̱th ɛmɛ. Ca ruac lat kɛ kui̱ Rɛhab kɛnɛ ji̱ Gibeon kɛ ji̱ Kɛnan. Kä Joshua ciök 4 bɛth 1 wä bɛth 20. Ŋäc kɔn ɛ ji̱ Israel jiɛn yɛn kä Egypt ca liŋ ɛn ɣöö ŋuci tuɔɔkɔ. Ci ji̱ Kɛnan liŋ kɛnɛ döör diaal tëë teŋ kamɔ. Mɛn nɛy tëë, mɛn ko̱r ɛ nhiam ɛ ji̱ kɛnɛ tɛr dee duɔ̱p. Lotdɔ ci döör in kɔŋ tin tekɛ nhiam, tin te nhiamdiɛn. Lotdɔ ci kɛnɛ liŋ ji̱ thuk cikɛ cop ɛ kɛn ɣöö ji̱ Israel mi cikɛ rum kɛ ji̱ kɛ ko̱r. Jɛn ɣöö bia ɛ thuk kiɛ bia jiɛɛn in gua̱a̱th in cäŋ yɛn. Ca lat mɛni ɣöö kɛn jäl kɛn kɛɛl Kuoth te kɛn kɛ buɔ̱m thilɛ mi pɛɛr kɛ jɛ. Cär tin ci kulɛ ben nhial kä kɛn nɛy ti kuŋ nhiam ti dɔ̱ŋ bi wä rum kɛ ji̱ Israel ti kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ wä thia̱kɔ. Dɔ̱ kɛn bi kɔn kulɛ guic tɔ̱ ni gua̱a̱th mɛ te kɛn ŋi̱i̱c ni gɔɔ lɔ̱ŋ dee kɔn kɛ jɛ. Ca kɔn thiec kɛ ŋuni cɛɛtɔ kiɛ kä gua̱c, kiɛ gua̱c kam lɛŋ ɛn duŋ Rɛhab kɛnɛ lɛŋ ji̱ Gibeon. Kä ɛŋu te kɛn kɛ luɔt kɛ jɛ mɔ? Ruac in ca lat ɛ ji̱ Gibeon kɛ ruac in ca lat ɛ Rɛhab. Cɛɛtkɛn kiɛ gua̱ckɛn. Kä ɛŋu gɔaa kä ɣöö den kɛ diany kɛ jɛ mɔ? Ciök bɔk mɛ kä Joshua tuɔɔk kɛ jɛ kɛ lɛrɛ jɛ kɔn ɛn ɣöö ci kua̱r ji̱ Kɛnan da̱ŋ dhieec rɔ mat. Kua̱r in ruac kɛ rɛk ti̱ti̱ɛni da̱ŋ dhieec. Lotdɔ cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛ ɣöö bikɛ ko̱r tɛr kɛ ji̱ Israel kɛɛl ala buɔ̱n ti ci wä kɛ mat ruac. Duundɛ ɣöö cu kɛn gua̱c in ca̱r ɛmɛ cɛ gua̱c kɛ ca̱r ji̱ Gibeon. Ca̱r ji̱ Gibeon cua ɣöö kɛn bikɛ mat ruac lat kɛ Israel. Kä ɣöö dee kɛ mat rɛy ko̱r in ca mat ɛ kua̱r da̱ŋ dhieec, cukɛ car ɣöö bikɛ rɔ mat rɛy malä kamdiɛn kɛ ji̱ Israel. Kɛ kui̱c ɛmɔ a wa bikɛ ji̱ Israel dhil mɛt kä mat kä lat mat ruac ɛ kui̱c kɛnɛ. Mëë ci kɛn car ɛn ɣöö kɛn bikɛ wä kä Israel, bikɛ rɔ lɛl ci rɛn i̱ ben gua̱a̱m ɛnan. Ji̱ Gibeon wa ci kɛn car bikɛ cap cap. Mi cap mi jɔc ci cap wän wɛɛnɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi ji̱ Israel kɛ cu nhɔk bikɛ wä kä mat ruac. Cap mɔ lɛr i̱ ciɛ dee kɛn pɛl ni ji̱ Israel. Ciɛ dee ni di ben ni gua̱a̱m anan ci min ci kɔn liŋ nin. Cɛn cikɛ ri moc ben di ji̱ riat. Cikɛ ri moc ji̱ ruac ni di ciɛ ji̱ te kɛ pɛth ti ji̱ kuut kɛ wa̱a̱rikiɛn di ji̱ da̱k. Nɛmɛ jɛn ca gɔ̱r nyɔk lat ŋuɔ̱n ciök kɛ 26 wä 28. Ta̱a̱n ca lat thi̱n. Kuoth cɛ dɛɛk kiɛ lath piny. Kam nɛɛni tin kɔn dee ji̱ Kɛnan kɛn nɛy tin kɔn tin bä wi̱i̱n tin nanaan. La ci mun rööl ɛmɔ kɛɛliw ca thöpɔ ɛ Kuoth. Mun in ca thöp kärɔa ɛ mun ji̱ Kɛnan. Mi ci ji̱ Kɛnan ben kɛ ko̱r, bakɛ dhil däk kɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ mun in ba ka̱n. But mi kɛ nɛy ti bä wec mi nan dɔ̱diɛn. Ŋäc ji̱ Gibeon ɛn ɣöö dee kɛn päl. Dee kɛ wä kä ma ruac kɛ Israel. Riet ɛ ca lar ɛ cikɛ mɛɛt la̱tdɛ kiɛ wän wään dee guic kɛ dup da̱ŋ rɛw. Duɔ̱ɔ̱p kɛl ɛ duɔ̱ɔ̱p pɛlɛ, duɔ̱ɔ̱p ɛ lurɔɔdɛ. Ɣöö dee kɛn ben kɛ tiit kɛnɛ pɛl mi gɔaa mi dee nhɔkɛ bikɛ wä rɛy mat ruac kɛ Israel. Kɛnɛ ɣöö mi dee guic wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in jiääk, daa duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö cikɛ ben ala ji̱ cap, ji̱ cap ti la̱t ni car ni cap ti bi naath moc kɛ riɛk. Lɔŋ ce̱t ɛmɛ la li̱em la kɛn ben rɛydun ji̱ tɛɛrun bikɛ ta̱a̱n te yɛ ben guic kɛɛliw kɛ bikɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn bikɛ tiam yɛ. Duɔ̱ɔ̱p bi kɛn tiam ji̱ bi kɛn kulɛ bi ŋa̱c. But ci jɛn cap ëë ci ben kɛ ji̱ Gibeon nɔmɔ. Duŋ ji̱ Gibeon ɛ mi gɔaa kɛɛliw kɛ pɛl mi dee kɛ woc kä riɛk in jiääk in dee kɛn jek kä romdiɛn kɛ ji̱ Israel. Ruac ji̱ Gibeon pɛrɛ gɔaa kɛ ruac ëë ca lat Rɛɛp. Kɛn da̱ŋ rɛw lɔ do̱ cikɛ lua̱ŋ in tekɛ Kuoth ci kɛn ɛ ŋa̱c. Kɛn da̱ŋ rɛw in Rɛɛp kɛnɛ ji̱ Gibeon cikɛ ti̱em ji̱ Israel ci kɛn ɛ liŋ. Ɛ gua̱c kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛn kɛ kac raar kiɛ kɛn kɛ ruac ëë ci Kuoth ɛ mat piny ɛ mun thöp, mun ji̱ Kɛnan ka̱m ji̱ Israel gak. Ci kɛn ɛ ŋäth mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä ci kɛn ɛ nhɔk. Ɛn ɣöö Kuoth bɛ döör in te nhiam ji̱ Israel diaal bä kɛ dhil tɔk raar. Thok kɛmɛ ji̱ Israel raar kä Ijip kɛ ti̱emdiɛn kɛ ji̱ Siyon kɛnɛ ji̱ Ɔk, cɛ Rɛɛp kɛnɛ Gibeon kɛnɛ ji̱ Gibeon jakä go̱o̱r kɛn ciaŋ matdä kɛ ji̱ Israel. Kuɛ la ɣöö nikɛ ɣöö dee kɛn nök la̱t kɛ luäriɛn kɛ rɔ Kuoth ji̱ Israel kɛɛliw ce̱tkɛ mëë ci Rɛɛp ɛ la̱t. Cu ji̱ Gibeon la̱t ni ciaŋ mi ce̱tkɛ ciaŋ mëëdä kɛ ɣöö bikɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ bi kɛn ɛ kulɛ jɛ kɛn kɛ lɛt ce̱tkɛ Rɛɛp. Ci kɛn lɛt kɛ cap dɔ̱diɛn. Ŋuɔ̱t Muthɛ cikɛ ŋɔaani ci kɛn ɛ kueŋ piny ɛn ɣöö ba min nhɔk Kuoth ɛ dhil la̱t kɛ ciaŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Joshua kɛ gua̱a̱th ëë ji̱ Gibeon mëë cikɛ ben cɛ go̱r ɛ bɛ ruac kɛ ji̱ Gibeon. Duŋni ɣöö kɛnɛ Kuoth kɛnɛ kɔn go̱r kɛ nhiam, kɛnɛ Kuoth kɔn thiec kɛ nhiam ni ɣöö te nɛy ti ci ben ɛ kɛ ŋa̱a̱ ni kɛ ŋu bakɛ lat ɔ. Kɛ ɣöö dee bo̱th Kuɔth dee kulɛ ŋa̱c. Mɛni ɣöö dee ji̱ Gibeon ben nɛy ti gul mɛni na. Dee Muthɛ jɛ, dee Joshua ŋa̱c mi duŋ cɛ Kuoth duŋni cɛ wä thiec kɛ nhiam. Lat ɛ di̱i̱t ɛmɛ ɛ wa jɛn guir in ci Kuoth riɛl kɛ ɛn ɣöö mi go̱o̱r kɔn lät kɔn duɔ̱ɔ̱r bä puc, go̱o̱r kɔn bä kɔn ruac kɛ Kuoth kɛ nhiam. Ci kɔn wä rɛy duɔ̱ɔ̱r kä mi kɛn kɔn ruac kɛ Kuoth thi̱n. Kɛ ɣöö dee kɔn bo̱th Kuɔth, dee kɔn kulɛ jek. Bo̱th rɛy dul ɛ Kuɔth kɛn lat Kuɔth kɛɛliw wa go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ruac kɛ Kuoth kɛ nhiam, bi raan kulɛ wä kɛ min go̱o̱rɛ. I̱ dee a lat. Nɛmɛ wa dee Joshua moc kɛ baŋ ni kɛ nhiam kɛ ɣöö dee min dee tuɔɔk. Dee cu ŋa̱c ɣöö nɛy dee kɛ ŋa̱a̱ni. Cakɛ dee lɛ bath kä ma ruac. Duŋni ɣöö mëë cikɛ wä kä ma ruac mi cikɛ rɔ̱diɛn yac cu cua jɛn duɔ̱ɔ̱p mi thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɛn lɛ kɔl kɛ jɛ. Jɛn ɣöö bi kɛn kɛ näk kɛn ji̱ Gibeon kiɛ bi kɛn kɛ pɛl bi ka nɛy ti bikɛ te rɛy maarä kɛ kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn yac. Nɛmɛ cu cua jɛn cu tuɔɔk kɛ ɣöö kɛn ma ruac kam nath kɛ Kuoth la ja lat kɛ kɛ yac. Cikɛ rɔ̱diɛn yac, ci kɛn ma ruac ci kɛn a dee lɛ däk. Ɛn mëë cikɛ mɛk ni ɣöö bi ji̱ Gibeon bi ka la̱tkiɛn. Mi pɛr kɔn tin kɔn in tuɔɔk kam madar kam ciɛŋ min ca nyoth Rɛhab kɛnɛ ciaŋ in ca nyoth ɛ ji̱ Gibeon. Tëëkɛ ti ŋuan ti cäät thi̱n. Ɛ kɛn kɔn wä kɛ ciaŋ cäät kä kɛ. Mɛkni da̱ŋ diɔ̱k ɛ teni kiɛ mɛkni da̱ŋ rɛw ɛ teni ca kɛ la̱t. Ji̱ Kɛnan cikɛ man rɔ̱diɛn kua̱r da̱ŋ dhieec bikɛ nyieny kɛ Israel. Ɛ jɛn mɛk in ci kɛn a la̱t mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Mi kɔn i̱ guic kɔn i̱ guur kɔn mɛk in ci kɛn a mat. Cɛ wä guur i̱ jiäk kɛ ɣöö ci kɛn ko̱r Israel ci kɛn dee lɛli. Ci kɛn dee luäŋ. Duŋni ɣöö mi wä kɔn ben kä ruac Rɛhab kɛnɛ ji̱ Gibeon. Rɛhab liŋɛ ni thok min ca gɔ̱r Joshua ciök 2 bɛth in 10. Ji̱ Gibeon bä liŋ kɛn li̱eŋ bä. Liŋ kɛn ni thok. Jiɛn kä ji̱ Israel kä Egypt kɛnɛ ti̱emdiɛn kɛ kua̱r yɛ kɛn bä jek kɛn ka̱m. Gua̱a̱th mɛ kä Rɛhab kä Joshua cor 4 ɣä 5. Cɛ mi cia thuɔ̱k cɛ lar kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈nädɛ kɛ li̱eem. Cɛɛtdɛ bä kɛn ruac ji̱ Gibeon. Ji̱ Gibeon kä ciök 9:4. Kä jɛn Joshua ci kɛn mi cia thuɔ̱k lar bä. Kɛ lär in kɛ jɛ ɣöö ben in wec mi nan kä kɛn in gul ti nhiam nath tin thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ Israel. Luɔt kä mëë lät Rɛhab jɛ mëë lät ɣöö cä na bi lar bɛ na tɛ̱̈ɛ̱̈ bɛ mi cia thuɔ̱k bɛ lar bɛ kac kac. Ɣöö ba pɛl ɣöö bɛ tik. Mɛni ji̱ Gibeon bä mëë lar kɛn ɣöö kɛ ambassador te ben wec mi nan. Tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö dee kɛ tik kä Joshua ciök 9:24. Pɛn kä tëë ci kɛn kɛ la̱t piny. Rɛhab kɛnɛ ca̱a̱p kɛ tëë cɛ la̱t cɛ ben guur la ɣöö ca bi luɛl puc cɛ kɛn. Kä ciök 6:23. Ji̱ Gibeon bä cikɛ ben guur bä la nɛy ti ca kɛn bä. Ka̱n kɛ lɛ jak ɣöö bakɛ näk. Kä Joshua ciök 9:26. Guudɛ Rɛhab cɛ di̱i̱l yɛ cu jek ni gua̱a̱th ɛmɔ cu yua̱a̱ diɛl kä Israel. Duŋni ɣöö ji̱ Gibeon lɛ do̱ cu kɛn ɛ la̱a̱t kä ciök 9:27. Bo̱o̱th ji̱ Israel ɣöö dee kɛ ciaŋ mɛɛt ji̱ Gibeon ɛn. Dui̱rɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö käŋ kɛ Kuoth kɔn thiec kɛ nhiam. Nɛmɛ cɛ kɛ cu moc kɛ gɛr gɛr kɛ cikɛ duth kä mat ruac kɛ ya̱c mi ci kɛn la̱t. Ci kɛn ji̱ Gibeon dee lɛ ŋuɔ̱t wä kɛ wä nhiam mi kɛ dee kɛn kɛ lɛ wä dak. Inɔ bä kä kɔn diaal. Go̱o̱r kɔn ɛ kɔn i̱ la ji̱ ŋäth kɛn ɣöö dee kɔn Kuoth thiec kɛ nhiam mi lät kɔn duɔ̱ɔ̱r. Banɛ kulɛ wä wä rɛy kä min go̱o̱r Baibol ɛ dee kɔn ɛ la̱t. Ji̱ Gibeon kɛnɛ Rɛhab cikɛ guut la ɣöö la cikɛ di̱i̱l lɔ do̱ ci kɛn jek. Cikɛ kɛn, cikɛ ka̱n ci kɛn jek kɛn diaal ka̱n kä kɔn näk. Ci Rɛhab kɛn kä ji̱ Gibeon cikɛ kɛn. Cäŋ ni mɛ tok kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi lɛt ci duɔ̱ɔ̱p mɛɛdä. Te nyin mɛɛdä thin ɛn ka̱m. Kɛ kui̱c ɛmɔ rɛy ŋäthädan, banɛ Kuoth bi kɔn a thiec kɛ nhiam, banɛ kulɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱r. Puɔth kɔn kulɛ bo̱th. Kɛ thuɔ̱k min gɔaa ni jɛn. Ɣöö dee kɔn mɛk ni ŋa̱th kä min ci Kuoth ɛ lar ce̱t mëë ca lat Rɛhab kä ca lat ɛ ji̱ Gibeon. Mi kuɛɛri kɛɛl kɔn palnɛ. Lo̱ckɛ tɛth Kuoth puɔ̱rä kɛ gɔɔydu kɛnɛ käc lɔcdɛ mi la wä nhiam rɛy tɛkäda. Nɛy lo̱c liak kɛ cɛɛt in ci ŋun kɛ ŋa̱th Rɛhab kɛnɛ ŋa̱th ji̱ Gibeon. Ɣöö dee ŋot wakɔ wä nhiam wä käc lɔcdu. Jɛn la ka bo̱o̱th ŋi̱i̱cni nɛy a wä nhiam ce̱t min go̱o̱r lɔcdu jɛ kɛ ɣöö ci nɛy thiec kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.